Чӑваш Ен спортсменӗсем наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисене хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем Шупашкар хулинче юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пуҫланӗҫ. Пилӗк кунра кӗрешӳ кавирӗ ҫине 25 тӗрлӗ ҫӗршыв спортсменӗ тухӗ. Чӑваш Ен каччисемпе пикисен ҫӗнтерес кӑмӑл-туйӑм пур-и? Ҫакна хатӗрленӳ тапхӑрне сӑнанӑ ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Килте стенасем те пулӑшаҫҫӗ, теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑшпа кӗрешӳ ӑстисем килӗшеҫҫӗ пулсан та ҫитес ӑмӑртура маххӑ парас мар тесе чылай тар тӑкаҫҫӗ. Ҫуралса ӳснӗ тӑрӑх республика тата ҫӗршыв чысне хӳтӗлесси вӗсемшӗн пысӑк чыс. Июль пӗрремӗш числинче Мускавра Чӑваш Акатуйӗнче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерсе илнӗ тата республика кунӗнче эпӗ Ҫавӑн пекех пӗрремӗш вырӑн илнӗ. Тӗнче шайӗнче пирӗн кӗрешмелле пулать. Ҫавӑнпа та эпир питӗ вӑйлӑ хатӗрленетпӗр ҫак кӗрешӗве. Елчӗк тӑрӑхӗн каччи Станислав Мисяков кӗрешӳпе мӗн пӗчӗкрен туслӑ. Ҫак енпе вӑл Раҫҫейӗн спорт мастерӗн кӑтартӑвӗсене те тултарнӑ. Темиҫе ҫул туптанӑ ӳт-пӳ пиҫӗлӗхне тӗнче шайӗнчи вӑйӑсенче туллин кӑтартма тӑрӑшӗ яш. Кашни кун тренировкӑсенче тӗссипе каласассӑн ирхине чупма та тухатпӑр ӗнтӗ, хамра лайӑх кӑмӑл тытмашкӑн вольный борьбара. Унта проход ногисем юрать, урана кӗме юрать темелле ӗнтӗ. Кунта чӑваш кӗрешӗвӗнче илемлӗ бросоксем тесе каламалла ӗнтӗ. Питӗ илемлӗ ҫынсем вӗҫеҫҫӗ. Хӑвӑн урлӑ тӑкма пулать, хӑть темле тӗкме пулать. Кунта пурте пӗр-пӗринпе пӗр юлташлӑ, пурте пӗр-пӗрне пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту Шупашкар-Арена спорт керменӗнче иртӗ. Унта кӗрешӳ, айкидо, каратэ, мас-рестлинг, хапсагай тата ытти енпе вӑй виҫекенсене те курма пулӗ. Юпа уйӑхӗн 8-мӗшӗнче шах-бокс спорчӗн тӗнче шайӗнчи чемпионне палӑртӗҫ. Ҫак сумлӑ ятшӑн тупӑшма ӑмӑрту лапамне Турци ҫӗршывӗнчи Чинар Докуганпа Мускав хулинчи Даниил Соловьев тухӗҫ. Куракансене тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва сумлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Унти самантсене юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче те сӑнама пулӗ. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.